o te toi o whalu whatu fo ile mai monga lo tātu tu nei vai ngone whiawhi na tuhia sa tātu mua ia se aso mata ko fie pe ona pa pena ona whenga ilo tātu nuu so se whaiwa ma so se tūte alu maia whapoponga pa nero tātu pokalami o update I mea lo pena ona tutupu I Samoa nei e momo atu whapena ona whaalia ia se whinangalo le pule aonga o le kolisi po le laumua o sangata Iosefo le sunga ile bishop ya fa ese e tu sai mare fa ungar committee fa penana fa malo lo le tu mawai mo le fa tau sanga le la mua mai le tu tau sinio le I ta misanga fa na wa onga le la kapi fa pea ta longa aferetia onga sau no sunga fa ese e ui na le fa ngo fie mo ia le fa unga pite yane wa ia talia lava ma fule te tonunga ma le saunga le sunga afa e se ona o le tulanga e pe ona yai le taleni o lo wa penana tu mati e le laumbu sangata Iosefo I le tele o tamu sanga afana wa onga lo fa penana fa solo o le tule mai o le bebesi e pe ona tule mai le ruba ya so taluai sa ilinga sampini I le bao tama matutua I le talonga le lakapi le na sa ilia le kolisi o sangata Iosefo I arafua pa pele kolisi e tasi mele motu tele o sala fa yo amoa le wa mafua ona ta auto le fai ungar committee le wa malo lo ai mo le fanta sanga e pe ona silifia kolisi nei o sangata Iosefo se taso kolisi we longa tu longa o ta longa e pe ona to tele fitu pula mai la to sa pe non fo mai ele la tu taleni e le ngato le la kapi fa pe fo I ta longa authority ma so se ta longa pite yane le umia yo le fanta sanga la pe non malo lo ai le manatu sunga le pule aonga o la tapena I nisi lambo ta sanga fa loto I fale te tonu lambo le aonga le nganto ta no la kapi ma fereti ina ia fa au ai pea tu langa o ta lengi le fa na ina ia woni ta ta mia le ta lengi o lo fa pena tu tonu le lambo o se aso tina fa no no ma le mafatia e pe ona yai le aso fa ilonga ina tina e sofa ya sa fangu balu suma le balu to sanga mai la fio anga le oba ina ufata ma ia antolo na monta ile malia ile aso malo lo tono le aso na fa ilonga ina le sa tina e se fata tana nga maletina na ia sa no ai ile tulanga mafatia ma le tulanga pangatia e pe ona fitaya ine mai na ia ta ua e pe tu so le te ole tula se fu le ta ya ole so fu le so malo lo na fa pena ona fa fo se ia mfa na tinati mai o ia sa to fa to tono le potu to tono le fale mai mai to bina ile aso male a fiu fa pena ona se sa le pito lu mo na fale na ia le mo tono fa pena ona a mai fa fo ia la na fa na fa ta se mana grandchildren pola na fa na la te to lo e le mfai ona lo tono ia se tulanga le tau fa io mena fa le ngaina pita inta ua se tasi ole fa nau e si dia mal fitus fu wafe le tau a toa e le ngata le mauta ia sa penana fa le ngaina ai mai se le tele o me totino me fa le matulanga o me ta ua le fa penana fa tama ia maliwe wefu le malaya o se tulina mo lo fa penana tua ia ai e tina fa mtele ina le mafu anga le fa la belave na ia sa noa o le tulanga fa mo mo loto ya te ia o le ngata o bahenga sama sani ai ona faiva ro filima ya so te tase pe ona yai fala le li o papa la fala o ia tonga a to ai mana se tipu uno o bahenga patino la vai ya te ia o fa pena na fa tama ia ma fa ale ngaina o ia te talo ai mai ia no o ia mo mi se so swani so te tase lava e ma fa yo na nga le ma so swani ane ya te ia na ia ta ua o lo papena lava ona tu inatu lumo le tua ina I peso sone mai e tu se male maftianga lo papena ona faksanga nei mai ua momuli se fe au famanuia mai le fale tupu tangata anu o Samoa le National Bank of Samoa ile au sisi Samoa le lo papena ona tu ua le atu o fa inga nei ba yaso o le aso lua le vai aso le nei na whapena on whaatino I nai se taso sauninga sa awai le au masi I Samoa o whanau ha onga. Leo na whapena na tu ina toi se whi au whamanuia a le whare tupu tangata anu o Samoa. O le whai a onga ta iulo le tātou au masi
fionga tu o pepe a siata Terry Wovo na ia sa no e whawhetia le company po le whale tupe e tu sai ma upu whalai au ma upu whamalosi upu timai au whapenanam sa uni le au masi e se furuma le tasi le au whai o whanaua onga o lo whapena ona ta pena e tu ua lo tātut nu ato ma le pūlenga e tō wha o le amalanga atu i se tamusanga la whapenana whaatino ina i papa toi au tilangi ni usila le whapeo la whapenana tau wā o mai whanaua onga o se tamusanga o patino lava mo whanaua onga o le Pasifika i saute. Le whai tupe tangata anu o Samoa ua whapenana te lelo na sao i so se taime masi ele au si i ale atuno o la whapenana ngā tō fō ai ni tupe whai tau wafe e ke so soani ai tā penanga mwaenga uma. Pitai i le so le na whapenana mamule se whi au whamanuia a toa i manisi o waenga sa whapenana o whina atu e whi so soani ai mō tā penanga ma le wha moe moe o le atu ua ilo tātou tunu mo le tamusanga i le whai unga le nei vai aso i le asto na i manau sa le la whapenana whaatau ina i New Zealand. O whaalau i loe se pepo whamatananga mani matanga luenga o leo leo. Lo lātou tau fia i leo le sunga to ese to unga. O se tasi sa whapenana whaasalau ina i le matanga luenga o leo leo le ata. Lātou te fia maua. Na whamahoni mai fōi e le komisina matanga luenga leo leo o Paulo Tino Filippo. O le afiafi i le aso anafi na whapena o nā tau fia i mapu ina i le matanga luenga leo leo le ali. Whaatasi malisi se tō wha e ilo lo lātou so tanga i whala au whasahina. Sau no au pau o ila tau e tō whau wa penana tau fia nei lalo aingan mitanga luenga leo leo. O le atula ila so losu male fitu o le masignal nei o me i luma whamasnonga maa walunga e tali morianga o whapenana moria ila tau. O le sunga to ese to unga o le whapenana tula i le aso losu male wala masignal wala nei e tusai ma morianga o lo whapenana tua ia ai o ia. O le sunga to unga to ese se to suma fitu te sanga mele fi onga vai moso na whapenana tau sa ilia i leo leo i sana ngai ngoinga na ia whapapa i se la umalosi i le nuwa yaso taluai i le fi onga vai loa i whaneata o lo whapena fo i o na ini so vaenga lo whapenana masalo mia e au fia i masa wha o lawe le na whapapa i se la umalosi ma a fia i se tau le lea talabo lua suma tasi tau sanga mai lea fi onga sumonga le ala o whapenao na wha lia maninga le se pepo whamatalanga mai le matanga luenga le tau fia i lea o le sunga to ese tu unga mai lanto uma i le lalo le wapainga le matanga luenga o leo leo. Ma le tatu tala muli muli o whasawina mai luma le whamasnonga i se whasalanga whawhalpuipui se tasi o tamaha onga se furu ma le palutau sanga mai se tasi o kolisi to tono le atono o ina ua whapenana whonga ina le newa ia sole whai unga le whamasnonga. E pēna se fia le neima ta apusa atua ia ile nei ali i talabou o mai se taso kolisio a onga i te tono le atuno o ilona whaia le ni sa wanga mātanga i se taso tene i tite se furma le lima tau sanga le ana malanga ta whawhau mai marona ainga mai atuno ka mau. Le whapenana fina wina ia le lo ia lo whapenana tula i mo ia ina ia awane i o se tūlanga o se whasalanga whawhalpipui. Pita iane, ia, o le sila ma le papa i mamao o le whamasnonga e te le se afianga o lona soifonga whare a onga pe a whai a tau fia le whalpipui. O whapenana tu ina antuai ia tausanga ia tolo le whapenana na nofo papa iai o ia a toe marisio ia inga ina ia awane toi so lia pe mo lia ai pe tu lai fo iluma le whamasnonga. O le nei wharo lewe sa whapenana tupu mai le amatanga le tausanga nei ina wa afia se taso teni ti se furuma le lima tausanga i sangai moinga sa wanga tau feu soa inga whai whaamarosi e le nei ali i tau le lea po le nei ali i talabou i lea tene titi. Ua whapenana toi tali watu ia le tinditi marona ainga ia tunu mauro whapenana lalampapa awai ai ua whapenana whatau no wina pea ia tau manga le whamasnonga le ua whapenana whasawina mai ai o ia mai whasalanga whapui. O se polo inga mai le whamasnonga lo whapenana tā fia i le whalawi lo ina o lona suafa mai se le suafa le na afia le ngō le onga lo whapenana onga i apea ato e male afio anga o ila tau o lo whapenana afia i le nei mita au putau lunga le tātou pukalame la uptei nei afiafi au tau ona ngana sawe a tātou whewa i pea soifua.